Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai au. Nama berita bala kitai semua dah ngarap ke semempai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ke dikereja kitai. Sama meh kitai tadi bala wai menyadi Nyaga pengerai diri empu au, diri sebilik enggau orang bukai ke beserimbai pendiau enggau kitai. Amat meh diatu dah, kitai nyau ulih mindah ke bukai enda pia, ngelawa endur bukai tauka bejalai nemuai ngelantangka ati tang anang ga terunda-runda dah. Lebih agi bala kitai ke bisi beranak mit tadi dah. Anang guai mah belubah au, ila ga kitai ngemai bala anak kitai tadi bejalai ngelantangka ati tauka raun ko kitai dah, ukai ga enda tau enda. Tang nya menya tadi laban igi penyakit covid 19 tu lalu apin ngetu menya lalu empai ambis. Nya alai baka selama mega lemai tu kitai meruan begulai baru mending ke tampung ensera berdai dara ula mulai kitai kujung ke agi ba tusun ke 13. Reti iya ditu bala wai nyadi enda lama dah agi ensera kitai tu alai nyuka abis au nyuka datai ba pengujung iya. Tang lemai pegila mah kitai deka ninga ka ensera tu mega ba tusun ka penudi sigi enda panjai ensera kitai tu au. Nyadi beri besai agi speaker kitai neh au tumpi agi speaker ke besai lemai hari baka tu nya pul ke belium ti sema ngena telefon tauka laptop lemai hari baka tu nadai ngawa ga tan ti sema juh malam lagi anang ga kitai enti bepasang utai ke inggar tauka raga. Kasih ke bala kitai enti tadi orang ke beserimbai tauka sepiak bilik kitai kelebih agi kitai ke diau di rumah panjai au engka sida enti tadi ka belelak ka ninduk ke diri empu. Kasih bala sida enti tadi lalu enggai nyadi ga tinduk. Pia ku jaku inggar amat ensera dipasang sanu bilik sepiak. Pia ko amat mah. Au nyadi berengkah kitai. Aa ba tusun ke 12 kena ke lemai kemari aku ninggal kitai senentang tudah ku tau matau menua kitai enti iya ke rembus ba rumah panjai orang lebuh maya tengah malam. Nyadi alai iya ke rembus kia ga ko ensera laban ke nitih sereta nyidi pengawa orang 15 iku deh. Iya ke nurun ngayau ko jaku tadi. Tang mah. Lebuh maya tudah ku tau tu ke belalai ba pun rian di ujung bilik. Rumah panjai orang nya dia. Bisi ninga dua pintu rumah panjai orang nya dia begau. Ngasuh. Au basuh pangan diri ngabas. Nama utai ke raga tauka manjung di tengah laman sida tengah malam nya. Tudah ku tau lalu nurun ari puchok kayu din ari pun rian tadi. Lalu tama iya nguji merati tauka meda gaya rumah panjai nya dia tang mah lebuh ke datai di dapur. Dia iya bisi tepeda ka indai orang Benung kisuk ke iya ngidup ke api laban ke deka bepanduk ke ai angat. Iya melebuh tudah ke utau tu ke merening ngagai mua indai orang nya belawan nyadi. Tengan meh umur empai tetuai endar. Dia da ati iya lalu belabuh enda nyamai. Ukai enda nyamai nama nya ukai takut tang mah. Asai ke kala iya meda mua indai orang nya. Asai ke kala bepeda asai ke teleba nya ba iya sapa indai orang nya bala wang nyadi. Au meda tudah ku tau tu tadi kenyau degi-degi ba mua pintu mah di ujung bilik. Nyau manjung indai indai orang nya tadi ngerara iya. Tanda gia takut enda gia rari ngengkat diri empu. Nanya iya. Oo. Sapa kita tu deh Igat? Ni ga maya ke datai ari ni menua nuan, pia ku iya. Laban meh nya ko ensera semina iya siku-iku aja. Eka bisi nguan bilik sida dia tengah malam nya mega. Aa meda indai orang nya tadi ke nanya iya sereta bisi penangi dalam ati nya dedin dia deh tudah ke utau lalu bejaku madah kediri empu. Tang iya enda ga berupai madahka sapa bagi iya ke bendar. Semina iya madah tuju pejalai ke iya. Au deh ibu, anang ga nuan takut ke aku deh. Ukai aku tu munsuh. Nyadi aku tu sigi baru datai ditu tengah malam tu. Nitih ke bala munsuh 15 iku iya ke ka ngalah numbang ke rumah panjai kita tu. Pia ko ku tau dah nya. Nya. Tau ninga jaku ku tau ke munyi nya tadi, peda terlalu angkat indai orang nya tadi lalu belanda iya. Deka pansut ke ruai nya kin mah dititih ku tau. Iya mah lebuh ke datai di ruai sida iya empu, iya pelalu bejaku manjung dia baru nesau semua bala sida serumah. Laban meh nya ketebal agi semua orang rumah panjai benung ninduk kediri empu bala wai. Jadi enti baka jam kitai diatu kira pukul 12 pukul satu pagi baka nya mah. Oh ni kitai serumah tu ne dah. Nya bala munsuh udah nuntung. Udah datai sangkai tengah laman kitai nya dia. Dani ne kita. Ke lelaki yang tadi ngenan ke rumah panjai kitai tu. Pia ku iya. Ah enda jugau deh orang empu. Lalu ngambi tawak kena nating daun pintu sida empu. Lalu terantang ke iya mega. Ah nya baru sida serumah tadi. Ketebas aja angkat kelebih agi bala sida ke lelaki lalu bebincing kerengka diri empu meh nya. Laban meh nya kelia sida endang sigi teleba da pengawa ngayau ngalah numbang ke menua orang rumah panjai orang tauka sekali ke nya kayau anak endang sigi agi dikereja agi dikemeran. Lalu pansut sida tadi sama bela bebai betengau ngena api sempun mansang ke pugu tanju. Nyadi tudah bujang juak tisik temaga enggau entua iya ambing enda sigi dulu seduai iya. Udah nurun ke tengah laman nya kin seduai. Lebuh seduai ke ninga aki kuche ke madah deh. Lalu bebaik ke rengka seduai betangkin duku ilang bebaik terabai bebiching ke sangkuh seduai deh. Nya. Endang amat bala munsuh baru ka niki ke rumah panjai. Tang lebuh ke meda orang rumah panjai nyudah sampal pansut kelebih agi bala sida ke lelaki bala manuk sabung bala pungka lelaki meh nya dia. Tang mayuh nya deh ukai nya pandak da rumah panjai orang. Sida deh emperan kelindang nya. Lalu wai nyunda berasai aku nyebut tadi. Tudah ku tau matau menua kitai bunsu nyumbuh tadi. Nyau rembus ke menua entua iya empu di emperan Kelindang. Mit amat dunya enda pia, tak sama dia tak dujung mulut utai ke disebut kitai ba iya ensera sigi munyi iya. Au nama agi dah. Dia dah ketuai bala munsuh tadi lalu bejaku enggau bala iya. Uhh. Salah pengawa kitai tu. Aram kitai ngebu kediri empu ari rumah panjai orang tu. Peda kita pemayuh orang nya dia sigi nalah kitai orang nya. Enggai nganjung paung empa jani pia ku sida. Nama lalu belanda sida mulai tadi empu ngelaban petang nya tengah malam hari. Nya di nya dia bala wai menyadi ko jaku pengalah rumah panjai orang nyau takut sida. Ukai ga sida orang sengapa tang ti sema orang ke udah ngering diri empu orang ke empu rumah panjai sigi enda alah nya enda pia angat endar ga asai. Oh nya mah alu manjung bala orang rumah panjai sida di emperan kelindang tengah malam nya gaga meda bala munsuh tadi. Udah ngerari kediri empu takut. Meda ga baka nya tadi lalu niki baru ga Bujang Juak Siak Temaga enggau entua iya ke lelaki tadi Ambing ne pulai ke rumah. Iya melebuh datai di bilik sida iya empu dia da seduai bisi tepeda ka anak temuai seiku benung ditunga tudah merai di bilik besai. Tau meda laki enggau apai ke udah datai di bilik tadi lalu berumban tudah merai tadi bejaku enggau seduai ngasuh nunga anak temuai ke baru datai nunga ke utau. Tang empai ngelala pangan sida sapa ke agi. Nya wai ngena endar ga bisi anak temuai datai sangkai ba kitai tengah malam tu. Dua-dua nah seduai nunga ai dulu. Jadi aku tu ka kira ku utai ka berapi kini lagi. Engka iga tu nyau lapar pia ko tudah merai. Ya melebuh laki enggau apai tadi ke udah dua-dua nunga ku tau merai lalu angkat baru ga mansang ke dapur nya kin. Nyadi kenu ko tuju ati iya alai ke nanggar ke ai tadi. Nadai tuju bukai tengah malam nya ngambika bisi dikena nanjah bala munsuh ti sema bala munsuh nya mayuh pia ku iya. Tak ditanjah meh nya ari ruai ari bilik besai tauka tanju kini amat tak betu anak pia tubuh tadi amat tak ngelusi tak nyelupu. Kenyah orang kelia ko sida ini madah. Kala aku ninga tadi ba jerita. Siti ari chara orang rumah panjai ngenan ke rumah. Au nyau empelah mimit au lebuh ke bekenang ke utai tu tadi. Kelimpah ari ke betanjah ke ai angat tadi, dia orang rumah panjai bisi nupi manyi ba tikung ne. Bala wai nyadi nemu kita tikung ke aku tadi. Kayu kini belubang anya digalau tadi ditempal ari ujung ari pun tadi. Ditebuk mimit ba tengan tadi alai manyi tadi tama kena nupi manyi deh. Kelimpah ari ngulihka madu tadi manyi ba tikung tadi pen dikena ngenan ke rumah panjai. Begitu lah. Di ujung tanju kini sebelah bro rumah tauka ujung bilik aaa dia ne orang ngitang tadi. Iya meh bala munsuh datai ko jaku tadi lalu di ketas tali tikung tadi ne. Labuh meh tikung ba rumah nya ke lalu tepambar nya lalu nyengat bala munsuh. Sigi rari enda pia enti nyena dia tadi. Enggai ka disengat indu manyi. Kelimpah ari nya mega bisi seligi ka digaga ngena bata nibung da. Amat tajam nya baka kitai ngena sangkuh nya tak deruruk ga ari atas nya kena manchak bala musuh sema ka niki. Ha nya meh chara ti agi kelia. Bisi mega begaga ka kuta magar rumah panjai. Au nyau pulai baru kitai ngagai ensera tu tadi au sigi munyi iya amat limpang lebuh kitai ke rindu bekenang ka kitai bansa kelebih agi bansa Iban ti agi kelia. Isa tubuh serak kitai tu Enda ampit enggau orang baka nya. Enda ulih ngasai, enda ulih meda ba ensera baka tu meh kitai bekenang au besebut ke iya ngambi ke nya tadi meruan dikenang kitai belama iya au. Aa nyadi sekumbang seduai mentua tadi ke nunga tudah ke utau dia da berandau sida tiga tadi. Dia da bujang juak siap temaga perlu nanya. Igan. Nyau munyi ke salah jaku seleka aku tu ku nanya. Ari ni menua ne Igan lalu nama ga batang pejalai. Pia ku Bujang Juak sia temaga manah amat tanya ida. Au nya meh aya munyi ke udah dipadah aku ngagai ibu ga tadi. Nyadi aku tu alai ke kitu sigi nitih ke munsuh. Iya ke ka ngalah ke rumah panjai kita tengah malam tu tadi. Tang ngena endar ga. Lebuh maya aku ke nengkila ari puchuk rian di ujung bilik kita nyedia nemu ga kita serumah lalu begau lalu bekangau betesau pengan diri. Nasit meh rumah panjai kita tu enda alah daya. Nyadi aku tu enda sigi datai ari menua jauh aya. Enda sigi bisi pejalai sigi ngiga utai. Pia ko ku tau. Au ninga munyi nya tadi dia da ambing pelalu nyelepak gia nanya. Nama utai ke digiga nuan da uchu? Tu nya. Udah telabuh ga nuan datai sangkai rembus ke menua kami kitu madah ga uchu engka kami ditu ka bisi kini tauka ngelala utai ke digiga nuan nya nyamai ga nuan enda jauh ga pejalai. Pia ku Ambing. Nyadi beketu iya daki. Nyadi aku tu tadi deka ngiga buah lempaung. Tang meh buah lempaung nya besapit tiga tauka besangking tiga igi ba siti tampuk. Pia ku iya. Ooh nya orang ngenung. Bujang juak tisik temaga enggau ambing bala wan nyadi. Ninga utai ke digiga ku tau kitai nya. Amat nyelai endar nya deh. Pia ku dalam ati nya dedin. Sama bepening mua pangan diri seduai. Ukai ke enda kala meda buah lempaung. Tang mah. Enti ke besangking tiga tauka besapit tiga enteri sigi enda kala. Bisi da pun lempaung tadi. Tumbuh enda jauh ari kandang rumah panjai sida dia. Tang mah. Enda kala mah meda buah lempaung ke munyi ku jaku kutau tadi ke digiga iya. Ha nyadi iya mudah nyuangat ga asai burit ke duduk ba tikai da empa pengelama tadi dinga ngangau tudah merai. Ari dapur nya dedin nanda diri empu udah berenah udah berapi tak makai salau menya ku jaku nadai nya milih maya enda pia tang nya kena kitai bebasa ke temuai. Au tang barang iya utai ke dibantai kitai. Oh wai. Apai. Bai na anak temuai kitai nya dia. Tu aku tu dah berenah. Makai kitai. Pia ku iya. Ha, lalu angkat sida tiga betunda udi. Lalu makai salau tengah malam nya. Nyadi bala orang rumah panjai nya pulai magang ke bilik diri empu ni sekeda tadi ke agi ka tinduk lalu ngali ke diri ka. Bala sida enggai tinduk. Tak pengawa bukai mah. Pengawa bukai ke aku tadi sida ke tuai bisi nya. Beranyam menya sida ke lansik agi lebuh ke betenggau ngena api menya. Ke didup ba bedilang. Sida ke tuai ke lelaki ke nya ke ngerut ulu duku nyimpai duku ne sida nyunggai tinduk agi begaga ke bubu di ruai nya dedin. Iya meh lebuh ke udah tembu makai salau berandau baru ga sida empat di bilik besai. Lebuh ke berandau iya meh lebuh maya hari nya udah deka ngelih ke pagi nya baru ku tau tadi madah nyin enda ulih tat agi gasai ati bala wai nyadi. Laban iya ngasai ke. Makin lama iya tadi ngerandau sida nya sebilik, sida nya menyanak. Ati iya nyemaja kelau-kelau lelengau ke bini iya berdai dara ula mulai kitai ika tinggal di menua iya dedin tadi. Nya alai. Nyunda berasai nyebut munyi tu. Nyadi aki aya enggau ibu. Aku tu endang sigi udah bebini. Tang bini aku tinggal di menua kami nya dedin. Tang ti nitihka utai ke dipadah ke iya ngagai aku lama tu sekumbang seduai ke udah begulai iya endang sigi anak mensia. Tang diatu iya nyemilik aki iya din. Aku tu benama aku tau mai orang matau menua tadi. Iya ke datai ari menua Tapang Meranggang ke Gitang Yong Remang menua Bunsu Nyumbuh. Aki iya mah ke ngasuh aku ngiga buah lempaung besapit tauka bepanga au besangking tiga pia ku ku tau. Au ninga ku tau ke bisi nyebut bini iya nya tadi datai ari purih anak mensia. Lalu berumban tu udah merai tadi nentu ke nanya. Igat. Anak mensia bini nuan pia. Iya kati ku nama bini nuan Igat. Madah kami pia ku Merai. Ati iya kelalu mupuk irau mega ka nemu. Berdai nama bini aku da ibu. Kati dah kita ditu ngelala sapa bagi iya. Pia ko ku tau udah nya. Au ukai orang bukai nuan tu igat. Menantu aku. Anak kenuai aya nuan berdai nya. Tang mah. Lalu apin pulai ngelama tu suba. Udah ga kenuai aya kita nya ngiga. Tang enda temu. Nasit men nuan datai sangkai ditu digat anak menantu pia ku merai udah nya. Au nya bala wai menyadi ngena endan mah. Ba iya sigi utai udah diatur udah digaga udah diasal baka nya. Nama agi da laban ke ngasai diri empu ukai ra bukai au nyau gawa agi sida menyanak sida menantu tadi. Abis ah utai dipadah tudah ke utau pengawa berdai au enggau pendiau pengidup seduai sekumbang berdai ke nyemilik aki begiling nya di menua Bunsu Nyumbuh nya tadi. Iya melebuh maya hari udah ngalih ke pagi semina empai tampak tanah nya baru ke utau bejaku enggau entua Bujang Juak ti sik tebaga tadi. Apai, enti nitih ke ati sigi ka meh aku tadi ngasuh wai berdai ku nya pulai kitu nyemilik seduai ditu. Tang mah. Enti sema aku tadi enda tetemu enda tegiga kebuah lempaung Iya ke besapit tauka besangking tiga kenduai wai berdai sigi enda ulih pulai ke menua kita kitu. Nya mah utai ke diasuh aki begiling nya giga aku. Ti sema aku tetemu ke nya, nya baru kenduai ulih pulai kitu aya. Au apai indai pia ku ku tau udah nya. Oh ninga munyi nya tadi. Lama tudah bujang juak sia temaga anak nimbal jaku menantu nya. Dini mindu ngiga buah utai ke baka nya. Pia ku ati tudah bujang juak sia temaga betelai dalam din. Nya bala wai menyadi. Enti kitai beratika ukai orang sengapa sida nya dia. Bujang juak sik temaga bunsu ikan juah. Ku tau matau menua bunsu nyumbuh. Tang seduai agi nangi mega. Bisi pengirau dalam ati nya dedin senentang pengawa ngiga buah lempaung iya ke besapit tauka besangking tiga. Ambing enggau merai. Nibuh sebut agi enda sigi purih anak mensia da. Sebaka-baka kitai ke ninga mega. Dua iku nya ku aku enda sigi bunsu jelu, endang sigi antu. Au nyau kelama nya baru bujang juak sia temaga tadi bejaku nimbal jaku menantu nya tadi. Enti pia ko jaku deh igat. Saritu lagi mah tua berengkah ngiga di menua kami ditu. Engka ka bisi tepeda. Aku meh enggau nuan igat. Sigi aku menulung nuan, nyempulang nuan begulai enggau nuan kulu kili. Udah tu ila. Datai ke tua tadi tetemu kebuah lempaung ika besapit tiga. Ngambi ke seduai endu ulih pulai begulai sejalai enggau Kami ditu pia ko. Bujang juak sia temaga bejaku lalu besemaya enggau menantu nya tadi. Nya bala wai menyadi agi belala kitai ninga enda pia tang mah. Ensera berdai dara ula mulai kitai baka kelemai tu mega kira lengka ulu nengka tu au. Au udah chukup menya ungkup kitai lemai tu. Udah temu kitai dini endur kutau tadi terengkah au. Nyadi ku tau, udah rembus, udah datai di bilik penaik. Bini iya berdai dara ulak mulai empu. Udah bekelala udah begulai kutau enggau entua iya dia dah. Lalu entua iya bujang juak ti sia temaga mega udah besemaya deka nyaup tudah kutau tu empu ngiga buah lempaung iya ke besapit tauka besangking tiga iya ke asuh aki agi ga ngambi seduai berdai ulih pulai ke menua emperan kelindang nya dia. Kati ke runding kita peragam ati dalam din ulih giga seduai iya menantu ka tauka seduai mentua kini buah lempawang ke baka nya bala wai menyadi kati enti enda ulih giga dah sigi enda ulih pulai berdai enggau kutau enda pia kasih apai enggau indai iya. Iya ga tudah ranggau kitai lalu enda temu kini penunga ka kai nama pia deh. Laban kitai ke empai ngenang iya, empai nyebut iya. Lalu lemai tu mega aku deka ngerampas awak mimit mah. Au minta ampun. Jaku gerah mah ngambi kitai tadi sama bela nemu. Au dah tembu ensera berdai dara ula mulai kitai tu. Kena ke lemai pegila kitai deka berengkah baru mendingka tampung tauka siri Iya keempat, ensera Bujang Juak Siak Temaga. Iya ke ngenang Ranggau, anak lelaki Bujang Juak Siak Temaga enggau Merai. Nama enda kini penama ensera kitai nya? Anti aja, au, lusa ati andai penanggul, aku enda sigi datai baru. Anak temuai enda sigi nunga kitai duduk di ruai nyerita ke kitai ensera ke baru. Bala wang nyadi. Au meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga meruan nitih bejalai ensera kitai tu kenyau ari tusun keterubah lalu arap kah kitai tadi udah teperindang mega baka ke lemai tu au. Enda lama aku ninggal kita bala wang nyadi aku nemu tadi bisi bala kitai ke rindu ninga ke tu. Tang semadi aku tadi nadai awak kelantang au runding nentu terang kati ku enggau deh. Limpang aku mimit tau dilengka ka aku ga kita. Udah nya tampung baru tang. Naka ulih aku tau nampung tauka ngeluarka ensera kitai tiap-tiap lemai. Nya aja bala wai nyadi tau share mega link video ensera kita tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida enti sama bala ampit ninga ensera serta nemu mega channel youtube anak temuai enda segi palan ensera kitai endur kitai beperindang ninga ka ensera enggau jerita kitai iban. Terima kasih. Udah abis pia agi belaya amai mati kita enggau ini kita tu dinga. Datai baru ila nya semua rau muji ke kitai ensera enggau jerita.